Lasi mo Bible porhi pen labangso lun number 98 verse 4 to 6 an labangso angdeng porhilo, lasi neli labangso amei along Deacon Board pensi neliphan kedamtang arni pen ingvailo, program along issue ponlo. Lasi pini la 2024 1 tarik arni abangke ladak ketok pon lake ningkan kimi athepi ke aphrang kedamtang alam heihei an tengne-etpo. Isaiah angdengpi 65 pen 17, lasi ketok. Lake penapsi thanpo lake. Penapsi arjulongpo laso alam. Si labangso ketok ateng pulote ilitum palilim parlo aning kamatha avedet tangpo. Kedamtang alam, kedamtang akam kechokche anta chematha thethedet nangpo. Lapen kadiya ajakong, kachelar ajakong dak do nangpo. La jongsi ave pulote ilitum labangso place along ketok ang, mate ketokdet pen athepi pen ajok ilitum akedeng avedetji. Laso alam deng pame nangji. Itum aning arlo chepabondong nangji. Lasi bangso amei kecheng pen kejut neli Arnam ardom nang. Kangtuinei Arnam Hemphu Jisu nangphan rolo. Kedamtang 2023 1 tarik nangkelut kecheng achiklo pen pini an December 31st, last week, piningve apor an sitame nelitum nangphan akerong ke. Komat akanghon ma, nelitum chelakha dam-un-e, lake nangli akanghon akangjinso kethe parpik pen apot. Si piningve apor kadokave chingrumsi nangphan kejutsi aningve lapen kejutsi atarik nelitum anuttin akekroi pen vangsi nangkingri vangsi nelitum nangphan rolo. Labangso kero karcho nangdengtanglo lapen nangning cheparonglo pusi nelitum kroilo. Lasi Hemphu pini ningve apor tame nangvan atum pen neliphan kedamtang arni pen nangjonglo je ningve apor labangso nanglam kangthir ethe thini kechethan nangji aphansi. Bonta neli okchot, neli thangta kali. Nang pen akerap kelongji aphansi neli nangphan chordomlo, nangvan atum angno. Ne papi abang aphanta nang akerap kelongji aphan, lapen nanggi-an kelongji, lapen nang kapere, kapenkhadun kedoji aphansi ne nangphan chordomlo. Non itum along nangkarjong nangthir pen nangchepahempudun tha. Nanglam kachethan along netum aphan kekroi thekji lapen ning kachibi thekji ajakong netum aning ahap ingpu tha. Lapen netum nang aning arlo le nanglam netum aphan birti tha. Netum kebirti thekji aphansi netum nangphan ahirjume chohanglo, pini ave apor do-an nangvanpo nangvanpi lapen kekroi rarap akorte ingjir atum pen. Chethan ante aphrang labangso hastro aphuthak nanghirjume nangpidun tha. Lapen nangkarjong nangthir pen nangpalamsodun tha. Lapen nangkarjong nangthir pen ladak labangso nangphan kero amei along jojetik labangso alam thanbom ta nangchepahempudun tha. Nangkarjong pen nangpalamsodun tha lapen nangchingkidun tha. Chethan ante aphrang abangphutin along nangchepahempuji ahirjume kedoji aphansi Jisu nangphansi chordomlo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sedak, ladak lasonsi pulo je mo Bible reading and prayer pen ta pulo. Pirthe adang Hemphu aphan ning cheparong ra, lun heihei lapen ning arong pen hang ra. Laphan ronon, Hemphu aphan kero alun lunnon, kumbeleng pen ate-ot ardengnon. Pong-ut heihei lapen muri heihei butnon, lapen itum arecho Hemphu aphan ning cheparong ra hangnon. Hastro kapuhi aphuthak hirjume pidun nang. Lasonsi Bible ke kethan. Bible kepu ke nangli jirpi jirpo, lapen nangli khi, nangli martar pen le ning cheparongnon pu phale pudam phale. Ilitum Akapejok abang Hemphu Jisu Khristo, alangli akanghon, akangjinso alam chematha dam pensi, alangphan ilitum kekroi ave tema, alang akangjinso pen chot. Komane abang Arnam aphan ne kroipiklo pu nangli chipu unji ma, neli chipu unji ma, chipu un-e mati di. Bonta alangli akangjinso chot. Ilitum akekroi ave seta, Arnam akanghon ilitum along nanglelo. Nangli hem, neli hem along nanglesi, ilitum rengdok rengni dolonglo. Arnam aphan ro theklo. Arnam aphan ingduk ardom theklo. Arnam ajakong longlo, Arnam akanghon longlo. Laso pen apotsi ilitum kedamtang 2023 aningkan ha 1 January pen ajok peningve December 31st anta ilitum kereng long ke Arnam akanghon apot. Arnam akangjinso kelong pen apot. Arnam nangkelang nadu pen apot. Nangli hem, neli hem, nangli somar lapen emethang achor aphan Arnam nangkelang na pen apot. Alang nangkarbak dunver pen apot. Ilitum kereng long chot. Kejok kelong ke Jisu Khristo amen pen anchot. Ilitum kanghon kelong ke pirthe athak akaprek pen kanghon longle. Bonta Jisu Khristo akanghon pensi ilitum ke kelong lapen Jisu Khristo akanghon kelong pensi ilitum kereng long. Lapen Jisu Khristo akanghon kereng long pen ajoksi ilitum achethe keding long. Lahai kachematha dam pensi peningve apor hadak nanglitum lapen neli sitame vang. Lapen Arnam ardomlo, Arnam aphan rolo. Kelo, kero alun lunlo. Pini Jisu Khristo aphan kamathathe ne alangli akanghon kachitengni bup atum an. Pini kero karcho aning hanghe. Kopilo aning hang? Ningvesi party kechoji, ok namsi, thir along kelung kekanji, bhari bhari Ahuja box pensi kekanji, aning kehang. Bonta ilitum achethe kopuson ma lake thangta pu thekthe. Lasi pirthe dote ke apor ke dambom lapen vangbom pu. Pirthe dote ke. Lake Bible arsi kepulo. Lapen ajo lapen anerlo kaiketa doverpo. Mane abang puri tha, Kecheng angdengpi 8 aningso 22 mane puri vorvor tha. Kecheng angdengpi 8 aningso 22. Lasi hadak kipu ke lalo, pirthe dote ke apor ke dambom lapen vangbom. Kiri kerot, kiri lapen kerot apor. Ningkreng lapen barla apor. Lapen ajo anerlo lake doverpo pusi pu. Haladak asonsi ketok. Genesis chapter 8 verse 22 along hadak ketok. Lasonsi 1 January setame dambom vangbompo. Ningkreng ta vangbompo, dambompo. Barla tame, barikha tame dambom vangbompo. Bonta ilitum achethe ke damjui lapen vangthuji ave. Kali mati. Ilitum achethe ke damtanglo te damtanglo, vangvelo. Ilitum achethe ke avetanglo te thengtu tenglong asong thak thangta sulilo. Pip choksi, helong kepachoji lapen kepangjirji akam thangta avelo. Ilitum abang ke. Bonta apor ke ilitum chirot aphi setame dambom lapen vangbomji. Barikha ta vangji, kiri kerot apor ta vangji. Genesis chapter 8 verse 22 along lasonsi kipu. Please pen puri tha. Ase pathe-o pen. Kecheng angdengpi 8 aningso 22. Pirthe dote ke chili kereng apor lapen kerot kereng apor, kechung lapen kephang-ok, barla lapen ningkreng, ajo lapen anerlo dobompo. Chorolo. Lasonsi kipu mati di. Lasi ningkan kimi aphan itum ke inghong athai ave. Ningkan kimi aphan ke itum ning chethe athai ave. Lapen ning cheparongre ta hingno, lapen ning cheparongre ta itum aphan ale dover ave. Bonta itum ning cheparongji ke kopi penlo? Ilitum akereng achethe keding long pen apotsi Arnam aphan ning cheparong pensi ru nangji. Lalo tangte Arnam ke lahenlo akenang. Lapen ilitum achethe ke keruji aphan, kardomji aphan, ilitum ke hala chelem akhadam thai ave. Kali ma dei? Monit ta January vangji. Monit ta kerot chili kere apor, kerot apor ta vangji. Pini anekleng ta ako mo barikha ta vangji. June, April, May pen ate, April pen ate barikha nanglelo mati dei. Thepo arvo chingjok ruha arvo April pen, April pen ate dei. Thengpi thengphrang arvo chingjok hurji. Barikha nanglelo pusi ilitum chini, lake Bible along ta than. Bonta monit achethe ke, nangli lapen neli chethe ke, non chingki boi amonit penap pitong plang pone. Chuni nangkerudun long, arnam kardomdun long amonit atum pini ningve ke arnam nardom longle. Alangtum ke ha longle arlo si do. Matha dam sena. Bonta nangli lapen neli ke ha kedamtang a January pen non a January an, chola December last an kero long pini nangkangni prong, laso suki lithot nangkangni long, laso aben lithot nangkangni long ke komat pen akanghon? Komat chethelo ilitum chelakha damji? Nangli komat aphan lo keroji? Nangli hem a-ok lapen neli hem a-an, mate nangli neli ta lahai ning cheparong pensi neli ningve jopang thang ro-iji ma, kanji ma? Bonta nangli Arnam akanghon, Arnam achethe nangkepading achethe pensi Arnam aphan ningve jopang thang ta kero archo lapen anong kapethe nangji. Bo lake Bible ke ilitum aphan ke nangthan tanglo. Bonta ilitum akai komat pensi ajo lapen anerlo kaike apor ta komat pensi rengbomlo ma? Labangso alam Bible langdamlonang. Isi akuri nangpi kin, 8 angdengso 6 mane blangtha prapjin pen. First Corinth chapter 8 verse 6 along langtha. First Corinth chapter 8 verse 6. Prapjin pen pulitha haladak. Bonta ilitum akai komat pensi ajo lapen anerlo kaike apar ta komat pensi rengbomlo ma? Labangso alam Bible langdamlonang. Koiki pen? Asi pathu pen pulitha. Isi akuri nangpi 8 angdengso 6. Ilitum aphan ke Arnam atheke po dunna. Alangli amar kepinchong abang alangli helo. Lapen alangliphansi ilitum renglo. Lapen Prabhu Jisu Khristo ta inutna. Alangli pen ajoksi kadokave amar pinchonglo. Lapen alangli pen ajoksi ilitum renglo. Ladak kipu abang ke alangsi kadokave amar, kadokave amar pinchonglo. Nangli lapen neli le kechepinchong kali, methang ahem, sok sang, hen phurui, hipi birik, tangka poisa, lahai kechepalong ke komatsi nangpinchongpilo? Dak Korinth along 8 pen 6 along kipu dam abang ke, Arnam si nangpinchongpilo ilitum ahem along aphan, kerengji aphan, kechoji aphan, ke-enji aphan, ereng ahu aphan, manpeng achipi aphan, chiru chithaji aphan, det bidet kedamji aphan, hithi borva kechonamji aphan, kechojordunji aphan. Jisu Khristo si nangpinchongpilo itum akenang an lapen alangli si nangpilo. Nangchot kali, la kadokave akhi pen do-an tame ilitum achethe aphan ta komat pensi kereng longlo? Ajo lapen anerlo kaike aphan ta lake Jisu Khristo pensi ilitum aphan ke alangli pensi reng longlo. Praise the Lord. Praise the Lord. Jisu Khristo pensi itum reng longlo tangte, ilitum akereng ahut Arnam aphan chitingni kachima. Lapen chethe kehut mela asonchot. James angdengpi 4 angdengso 14 mane puritha prapjin pen. Chethe alam chematha sedang abang putin. Itum achethe alam chematha damna. Itum achethe kosonlo? James angdengpi 4 angdengso 14 prapjin pen puritha mane. Ilitum achethe chematha dam sang kosonlo ilitum achethe. Ko-an akangtang, ko-an akangduk. La ilitum langdam sena. James angdengpi 4 angdengso 14. Penap kopi plangji ma, lake nanglitum chechinine. Nanglitum achethek ke lapuson, lake menan ason, malomso ahut aphan dosi avedetpo. Ilitum achethek ke hun milan ason chot. Chuning arnam aphan kero karcho thek atum, kero karcho longbom atum, pining ro archo dun mo vedet. Laso aphansi pa. Itum achethek ke malomso do lapen malomso avedetji. Ilitum chipindak dam tha ave, chibirti mo ave. Ilitum achethek ke chibirti mo ave. Ilitum achethek ke chupatu mo ave. Chubi mo ave. Kedun tik henlo. Reng tik henlo. Pini problem lapu nathu, pini problem do ma? Pini siksak vot do ma? Kedo kethak he. Pini chonsai nangnak. Arju pame noi. Tangte kecheng achiklo pate. Kevangji achiklo nangmandet tahai. Ilitum achethek kosonsi plangji ma? Ilitum achethek kosonsi doji ma? Arji ding-oji ma, thihekji ma? Ilitum chematha dam nang. Arji kedingji aphan, mo aphi aphan pu chubi mo ave. Mo siksak siksak lote ilitum kida so thak. Pathi muchotji, pading muchotji pu chubi mo ave. Arnam ko-ansi nangkepading ma, arnam ko-ansi nangkebiji ma, arnam ko-ansi itum achethek ke, kepatheji ma, ko-ansi kam klemji ma itum achethek along, la-ansi ilitum keklem thekchotji. Kali putha. James 4:14 along kepu ke nanglitum achethek ke hun melan ason chot. Penap pi plangji ma? Ilitum chechinine pusi pu. Sarlamthe angdengpi 27 pen 1 along mane bang prapjin pen langtha. Sarlamthe angdengpi 27 angdengso 1 along prapjin mane puritha. Proverb chapter 27 verse 1. Hala dak ta lapulo. Hadak kopisi pulo, arnam ilitum aphan kopisi pulo. Ilitum achethe do-un ahut. Labangso achethe puke vangbom ahut. Labangso achethe koson? Koson ajakong ma? Lapen ilitum ajakong aphan koson chipindakji hadak kipu do. Prapjin pen mane puritha, Proverb chapter 27 verse 1 along. Longle ma? Sarlamthe angdengpi 27 angdengso 1. Penap aphan chipindak ripi ma, non pen kopi plangji ma nang chinine. Choro long. Nangli lapen neli pining vi nangli chepathik thekji ma penap aphan? Penap thu ke ningkan kimi le apotsi ining hang an dei kori, dei oi, dei neng, dei pisar, dei punu pu thekji ma? Penap thu ke dak pen hu akhelo ving adet kejudamji aphan ne la-an hadak lun karamji nangli chepathik thekji ma? Arnam nangchini. Muthe Arnam ke aning arong atum, aning hang atum, aning parong nang. Kelun kekanji atum palun pakan nang. Lasi achethe kebidun chot. Kenangji pute aning ve amatsi, aron re pute aning ve amatsi, itum achethe palong along amatsi penap kethurthedet ta the. Kali putha. Ilitum ahemphu, itum chephemphu un-e, itum achethe chephem, madu ta chephemphu un-e. Doctor, engineer lapen recho atum ta itum achethe chephemphu un-e. Itum eme kejang ahut itum achethe nangkebipi nangchephemphu ke Jisu Khristo, ilitum Arnam si nangkebidun kokchot. Tane nangli lapen neli penap 1 January aphan ning cheparong kanghong nunji aphan kopi akam doji? Muthe, pirthe ok bang aning arong apotsi itum ta ning arong nangji, laso aphan achot. Bonta jasemet ning kechepathe damji aphan ke hastro pensi itum ke ning chepathe nangji, Arnam aphansi itum ke ning chepathe nangji. Lasi dak pulo penap aphan chepindak ri pusi pu. Isi atomo do. Kiripo ke alangli akhi do-olo. Chepindaklo. Along kaprek apru thap nangpo, nening cheparongpo, o pran, la chonoi nangphanlo, ning cheparongnoi pusi kipu. Luk along lo tok duma tidi kiripo hedi, lasonsi pu. Di. Lazarus pen alam hore di. Lasonsi aning cheparonglo, akhei adar aphansi, achethe aphan kopima, komatsi Hemphu si chinine. Alangli amek kejang ahut, amek kejang pen thurthedetlo ke di. Thurthedetlo. Kali pu tha, thas along lasonsi tok. Ante, mo pen ilitum pu nangke, penap aphan chependakre pusi, Saramthe along sitame, 27 pen 10 along ta kipu. Penap chesik tame. Kechoji, kejunji, kejuiji aphan chesik tame, nangli neli chesik nang. Seta kardom pen le jui nangji, kardom pensi chiru chithai nangji, kardom pensi itum akhei do-an pen hem along episo so pen chonang. Laphansi chesik nangji. Lale chesik ngoi pusi halaso along ke itum aphan kipu. Lapen puthotlo, monit aning akemang Hemphu aning kehang pensi pathir unchot. Saramthe 19 pen 21 mane puri tha. Pajo ta pajo nang, non la conclusion adeng Bible pothom dolang, la than pen ilitum angkung rip lonang. Saramthe aningpi 19 pen 21 along mane puri tha. Prapjin pen puri tha. Haladak kipu. Dekluiji ma ho. Saramthe 19 aningso. Saramthe, Proverbs chapter 19, verses 21. Monit aning akemang ongdung, bonta Hemphu aning kehang pensi la pathir unchotji. Chorolo. Sonsi Bible itum aphan ithanlo, parelo, Christian atum aphan ke alangphan kekroi atum ke. Nangli lapen neli penap aphan mate non kevangji aningkan aphan chesik-o tahai. Lapen kedamtang aningkan ta nangli chesik-olo. Nangli longlo, neli longlo. Neli ta nening hang ason longlo, nangli ta nangning hang ason longlo. Kheti keklem kecheng pen nangli la-an aso kepalongji aphan nangli kemang dolo. Lo kecharli atum nang la-an angdeng kepalidunji aphan nangli ning kemang dolo. Seta la komatsi nangpaplengdunlo ma ladak Saramthe 19 pen 21 along itum aphan kepachinithu abangke, ladak kethanthu abangke. Monit aning kehang ongdung seta, akemang ongdung setame Hemphu amen pensi pathir unchotji pusi pu. Nangliphan nangpathir tanglo, neliphan nangpathir tanglo, nangli aning kehang akam an, nangli akari ason an, nangli akelongji aphan kabor keklem ason an ke non longlap tanglo. Labangso 2020 aningkan si longlo. Lake komat pensi nangpathirdunlo ma, ilitum aning kehang akari nangkapaplengdun ke Jisu Khristo alangli ilitum aning kehang along nangchedondunsi ilitum aphan pelonglo, kali putha. Nangli ko-an angdeng kaporhi non lelo ma. Nangli porhi a-subject amokha non nangli tokmesen education atum tha. Non lo charlibom ta. Kopi apotlo ma lake, nangliphan Jisu Khristo nangli mondoli atum arnam nangkardompi. Kaike bosti ningve ta arnam nangkardompilo. Education atum aphan ta. Lo kacharli atum aphan tame nangkardompilo. Nangli kaporhi la-an angdeng kele komat pen lo lake. Kheti ok choklemdun ta itum ahem aso barpi so so lapen asok ahidi along keklem ason an kelong ke komat pen lo ma. Lake Jisu Khristo pensi ilitum akemang anta nangpachunpilo. Laso akemang kechun pen apotsi nangli do thekthedet apotsi pini vi nangli methang ahem akangsam, ko-an akangsam ajok kangting ta nangli kevang-i ke lapen ajok. Lake nangchinidaklo. Kopi apotsi dak kevang ma lake Hemphu, nangli akemang an, neli akemang an nangkepachun apotlo. Nangli ning aronglo, do thekthedetlo. Nangli hem ok han chotun kang-o seta, nangli hadak choche aphrang pen nangli dak vangsi Hemphu aphan rolo. Te labangso aning kangsam konatlo kele, Arnam alongsi lelo pen Arnam nanglitum along vang, lapen neli along vang. Non ke ilitum akardom ke, ilitum ladak kevang ke, Jisu Khristo pensi chingki boilo, chedamdam chevangvanglo. Sining arlu le, pirthe nanghir le, lasonsi ilitum ke Jisu Khristo pen kaita, dondon ason athak si donklang. Nangli lapen neli pi mathaji ilitum girja do lapen Arnam aphan kero. Arnam pen dondon ke chedonklanglo, chedambom, chevangbomlo. Arnam akarjong ilitum along dolo, ilitum akarjong Arnam along dolo. chingkibomlo, chethanbomlo. Kopisi klem nangjima, kopisi dam nangjima. Lapen ako dak puthotlo, ilitum akhi, ilitum akhi ongdung mat pensi longlo ma, mat pensi planglo ma. Dei, lake Ezekiel along ta 8 lapen 17 lason ta pulo. Nangli chemathatha komat pensi planglo ma, nangli chemathatha pusi pu. Ilitum chematha nangji komat pensi planglo ma. Labangso 2023 aningkan angbong komat pensi keplang kelonglo ma. Ilitum akhi adat kelong ma. Ilitum aning hang nangkapepleng ma. Hoitu kapeplengple ason ta do. Nangli ning hang along kelongle ason ta dolang. Tahai lo mene. Seta ilitum aning kehang arnam aning nangdokdedet tahai. Ilitum akemang, kopine ilitum akekroi along Soitan kam ali nangchonun tahai. Laso apotsi nangli akemang, nangli akardom ason ta kelongle do tahai. Seta arnam lake nanglitum aphan, lapen neliphan setame nangpapleng pivekji lake. Nangli chuning nangli kelongle ason pining nangliphan nangpapleng piji. Arnam chini nangli chohang naklo lapen mane abang avi kave oso nangli anvan nangkardep phak ason thaksi. Soitan nangliphan nangli kechohang alam lapen nangli akemang akam lapen neli akemang akam nangkaphangno dun ke arnam chini. Bayo nong do mati laso hedi. Avi kave oso ardep phak ko hedi. Do. Laso nangthai ilitum akekroi do, itum non labangso 2023 along ta. Nangli neli long avi ta nangli long dolo. Seta la nangli ning chepadukri. Nangli ningve pen arnam ardom. Ako dak pulo, kang-it kangchir atum aphan pangkranglo. Lake Lun 178 pen 9 along hadak ketok do. Kangchir atum aphan ta arnam si kepangkrang, kang-it atum aphan ta arnam si kepangkrang. Ilitum akangchir kang-it arnam chini. Ilitum akenangji arnam chini. Ilitum ining tangho nangne. Nangli kardom tang ason chonghong tha, lapen arnam aphan le hodai non lapen inghong dingon pusi pu. Halaso along do mati di. Nanglong nangle tik ke inghong dingon pusi pu. Laso kachonghong un, kachonghong un-e ako si itum ining chepathitap reret. Laso kachonghong nanglele ako si itum ke arnam aphan ne papi aphan akardom ta nangthakthedet pu ilitum kipudam chot. Bonta arnam ke la kardom tanglo pute nanghong ding, lapen nangpiji. Mo arni nangleji, laso apor nangle ahut, nangli arnam aphan roji. Halaso ahut. Neli ta roji. Lalo lasi, Lun nombor 117 pen, angdengso 1 pen 2 along pulhipo. Pirthe adang an Hemphu aphan ronon. Arat kedo-an alangliphan ronon. Ilitum alangli akanghon thepik, lapen alangli akekroi thirklong. Kaiketa jutje Hemphu aphan ronon. Halaso kaprepare ta hirjume pedonang. 1 baji an pute ningkan kimi nanglulo mati di. Labangso ningkan kimi nangkelut ke penanso iri chot pensi arnam ardom nangji la non 2024 aningkan aphan. Osomar amek pajangkling nangji. Aningkan bang kala pulo mati di. Chuning mama lo keklem atum ri chirung tha. Aningve 1 baji kanghong dun pen arnam kardom he. To. Banghini. Bangkethom. Lapen ma bangphli. Nangnung kado de ya. Bangpho. Answer mepik la. Ningkan ha klemlo pen nelitum ningkan pho anlo pining pen, non kedamtang pen. Ako ningve ta klemlepo, him patok laplo, jangthu thik laplo. Mo ningve 1 baji lo pulote, arnam ardom dipo. Arnam ardom dipo. Emethang achethe aphan, kekroi aphan chohangpo. Khidar aphan chohangpo, kheti choklem aphan chohangpo, osomar do kecharli aphan chohangpo. Akar-i kopisi kevang doma, hem tangtelang, hem kar-i doma, nangli kopine joike aphan kedoma. Mate, nangli pastor, mondoli keja atum aphan, ha kejutsi ke, mondoli keja atum aphan, pirthe birta keme kam klem atum aphan, kesung keboi kepho atum aphan, kekroi kelang atum aphan, lahai arnam ardom pipo pajirmi pen halake. Bonta first abang ke emethang ahem aphansi, choboche keklem adam aphan arnam ardom. Pleng ta pleng la. Mo keso kesung vang ahut, avur akreng kevang ahut, nesopo along, nesomar, nechor, nemethang along seta, ne nangphan nangkechordom ahut nang nephan nangthak nangji pu halaso ahut pensi chepathekdun nangji. Ante mondoli asor dia iti bang alam nangkardom ta nangmedetji. Lapen nangli kopisi halaso ahut homoisa kevi nangkele ma ningkan angbong kam keklem ukchet ahut seta, kopi akesiksak ma setame nangli kardom pensi kadokave asat ta jokponji. Penap seta ilitum ke ako chingrum thunang, penap ke laso thepi alam si dampo je aphrang kedamtang alam hei anting ni-etpo, Isaiah angdengpi 65 pen 7 labangso alam si penap arjulongpo. Peningve ke itum labangso 2023 aningkan kejok kelong an pen Arnam aphan puthot ningve ke kerothu angdeng heihei si chethan nanglo. Lasi itum achethe do ako, itum achethe non kevangphun ke Arnam pensi itum kereng longlo pu alam si peningve chethanlo, lapen Arnam pensi kejok longlo pu alam si neli chethan chot lasi. Kachethan karju atum along Arnam ahirjume pidonang. Lasi Arnam aphan ro nangthurpet pen Arnam aphan itip ilitum ro sinang. Chematha damlo nang. Nanglilong chuning keplengple akam do ma? Kaporhi atum sitame, hem along sitame, nangli kopine chuning Arnam kechordom pen keplengple dolang ma? Ako Arnam aphan chohang thunang. Lapen keplengtang an Arnam aphan ronang. Lapen ningve lapen penap an kedo thekji aphan ta Arnam aphan kero pinang. Neli pen chengpong disi, praise the Lord, mata kethom asek pethe pen punang. Praise the Lord, praise the Lord. Hemphu nangphan rolo, hallelujah. Nangli akangjinso kanghon pen itum aphan achethe, itum aphan pining apot nangphan akehopil. Nang nong pathe nang lapen nangkran pewang nang, sining athak